Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanu al-wadihi burhanu. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Sahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ma min amalin anja wa min adzabil qabr min dzikrillah." Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, pelita dan cahaya penerus Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Baihaqi Bustami, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Muhammad Anwar Nuruddin Hasbullah, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Abdul Hamid, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Bakiruddin, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kèyaè Muzammil, Kèyaè Imam Faizin, tor jhughân Kèyaè Ahmad Rafi'i. Malar moghâ dâ' sadhâjâna ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan du'aaghi Allah tettep parèngè kasèhatan, tettep èparèngè kakowadhân iman, sehingga tettep terdorong istiqomah è dhâlem abimbing dhân kaulâ bân panjhennengngan kanto è dhâlem parjhâlânan odi' è dhunnya sampè' ka akhèrat. Malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan menjadi hamba-hamba yang selamat è dhâlem parjhâlânan kanto, menjadi hamba sè karaddhu ka Allah, menjadi ommat sè èkasokanè bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapa' Kapala Dhisa, dâ' sadhâjâ parakatèpon, tor jhughân dâ' Sohibul Hajah, Bapa' Munaji, Bapa' Hari, tor jhughân Bapa' Suraji. Malar moghâ kanto dibanjiri oleh keberkahan tor jhughân rahmat Allah Subhanahu Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè hadir è sèyang mangkèn sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobhung sè pantes dhân kaulâ atorraghi sebagai makhluk Allah yang lemah, hina, ta' lepas dhâri loppa kalabân sala, kecuali kalimat sokkor. Alhamdulillah. Sè partama, Allah parèngè nikmat sehat dâ' dhân kaulâ kalabân panjhennengngan, sehingga panjhennengngan ghi' bisa adhâ'âr nyaman, aroko' ghi' saè, Pa'. Èngghi. Karna bânnya' sabâgiyân sè ta' èparèng, terbaring sakit, bâdâ è compo'an, bâdâ è puskesmas, bâdâ è masakè' mangkèn kanto berjuang, ta' èparèng kasempatan, ta' bisa alèngghi asareng panjhennengngan mangkèn kanto. Maka nèka nikmat rajâ Allah parèng dâ' dhân kaulâ kalabân panjhennengngan wajib untuk disyukuri kanto. Maka nikmat kanto jhughân bukan sehat jhughân, mon pèra' sehat kowat, ya ta' mennang bân ghâjâ, sampèyan. Kan èngghi, Pa'. Ghâjâ lebbi kowat dhâri sampèyan polana. Oh, nikmat nèka, Bib, yang berani, bângal. Ya, mon nikmat bâdâ è kanto, Pa', ta' mennang bân macan, sampèyan. Kan èngghi sèra orèng kanto bângal ka macan, Pa'. Mon bângal, coba ka Taman Safari, sampèyan. Ka Jantip Pakasa, coba addu bân macan, mennang ten, sampèyan. Ta' kèra mennang, sabâ' hebat orèng Madhurâ mon ngadhebbhi macan ta' kèra mennang, Pa'. Kan èngghi. Dhâddhi nikmat nèka napa, Habib? Ya, mon mator nikmat nèka bicara tentang kecerdasan, ya ta' mennang sampèyan, Pa'. Bân Fir'aun ta' mennang, bân Namrud ta' mennang, Pa'. Namrud nèka palèng cerdas saorèng, Pa'. Namrud nèka bânnè rèng dhân-bâdhân, nèka pottrana Kan'an kanto. Terros, Kan'an nèka pottrana sala sèttong dhâri nabbhina Allah kanto, Nabbhi Allah Nuh. Bânnè rèng dhân-bâdhân kanto. Sakèng pènterra kanto Namrud, Pertama kali yang menemukan cellot kato' èpadhâddhi kothak lalu dibakar, namanya batu bata. Onèng, Bang? Masa ta' onèng rèng kanto? Batu bata nèka sè obbhâr kanto, penemu pertamanya Namrud. Bânnè rèng dhân-bâdhân nèka, Pak. Dhâddhi, mon bicara pintar ta' mennang bân Namrud. È dhâlem penetapan kanto, jam sapa' ka 24 jam Namrud. Penetapan dhâlem sataon bâdâ 12 bulân nèka pertama kali Namrud. Penemu pertamanya, ahli kanto è bidang ilmu falak kanto. Sangkèng pènterra, cerdas, telambâs. Aghâbây ghedhung pacakar langngè' pas ngako Ghustè. Dhâddhi, mon ajunan aduwâ cerdas, pintar, terlambat, bâdâ sè lebbi hebat lambâ', la tadâ' è tellen bhumè la. Kan èngghi. Oh, nikmat nèka, Bib, berarti napa? Nikmat nèka sè soghi. Oh, ta' mennang bân Korun, Pak. Korun nèka soghina orèng bâdâ è jhâman Mosa. Sampè' dhâbuna Allah, "Fa khasafna bihi wa bidarihil ard." Ditenggelamkan Korun karena napa? Nikmat kanto sè rabu aromasa dâteng dâri bâdânna ta' melibatkan Allah, kufur nikmat. Maka dhâbu Allah, "Fa khasafna bihi wa bidarihil ard." Aku tenggelamkan Korun beserta hartanya ke dalam bumi. Maka sampèyan mon du'-landu'ân è budina compo' kanto, pas nemmo nèng-konèng kanto nyamana harta karun, ka sapa? Kèng mon ètegghu' ghâli, mon sè bèca' bânnè, Pak. Jhâ' tegghu', pas duli beccom, ya. Laèn kassa. Kan nèka. Lah nèka mon berbicara nikmat. Lalu nikmat sè saongghuna napa, Habib? Nikmat sè saongghuna kanto, Bapa', bâdâ sèttong, nikmat iman. Ajunan mangkèn bâdâ orèng èberri' nikmat sehat, omor ghi' èparèng, adâ' udzur syar'i, ondangan pon dâpa', kèng ta' dâteng, kèng polana males. Males, Pak. Berarti bâdâ sèttong nikmat sè ècabut bân Allah, nikmat iman. Karna sè maghuli dân kaulâ bân panjhennengngan è sèyang mangkèn karna è dhâdhâ panjhennengngan ghi' ghâdhuwân iman. Kanto sè maghuli sampè' bisa alèngghi è ka'dinto tempat, tor panjhennengngan mau duduk tetap semangat walau suasana panas, tetap mau mendengarkan ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa' kanto. Ghi' semangat, Pak? Serius, ya? Pak, kèra-kèra nèka, Pak, sè capè' nèka sè adhâbu apa sè mèrengngaghi, Pak? Habib berarti sè lesso, Pak. Ngèdingngaghi sampèyan, Pak. Kan èngghi. Sè nomer duwâ', kèra-kèra nèka Habib bârâmpa jam, Pak, è attas, Pak? Hah? Puh, 4 jam, nyan. Ma' cè' jahat, dâ' soko bânnè lao', ya. Jahat. 4 jam. Nah, biyasana kaulâ sebelum memulai kanto, ajunan harus semangat nèka, Pak. Malè sè padâpa' nèka saè, kan èngghi? Coba terro onènga 4 jam, jân. Coba tes. Shallu ala Nabi Muhammad. Setengah jam, Pak. Ta' dâpa' nèka 3 jam nèka. 4 jam, entar sajam ta' dâpa' nèka. Sampèyan mon semangat paghâlâghâr, pè' ngelto' ghigina sampèyan. Buru pas 3 jam nèka. Coba polè, Pak. Shallu ala Nabi Muhammad. Setengah jam saparapat. Ta' dâpa', Pak. Pas semangat pakalowar, Pak. Ora sampèyan sè nga' sellang èlè'-èro. Semangat, oh. Coba polè, Pak. Tes polè. Polè, polè, Pak. Coba tes. Shallu ala Nabi Muhammad. Ah, lumayan lah. Tambâi saparapat lah, sajam. Pon jhâ' tabâr polè, harga pas nè. Pak, dân kaulâ bân ajunan menghadiri sèttong acara dâri orèng sè pernah odi' nyamana Salidin, nèngghi, bân pottrana Hatiyah. Lerres? Lah nèka orèng pernah odi' nèka, makhluk Allah nèka, Pak. Ajunan mangkèn rabu ka kanto untuk pelajaran. Di antaranya napa? Dân kaulâ acarèta'a, apa mangkèn nèka lèngghina orèng nèka dâpa' dâ' ka sè sèdhâ ka'anto. Lah, sèttong kisah è dâlem sèttong kètab dân kaulâ pernah maca kanto, bâdâ walina Allah auliya nèka mèmpè teppa'na asarèn. Mon walina Allah mèmpè nèka lebur, Pak, ta' kèra junub nga' embiyan becca sarongnga kasanten. Jarang mon wali Allah nèka sampè' becca sarongnga. Mon embiyan kan wali murid. Semmo malarat, Pak. Lah nèka mèmpè nèka, Pak. Mèmpè bâdâ orèng abâ-jubâ potè è sèttong tempat yang begitu indah, bâdâ orèng sè arebbhu' dhâ'ârân, bâdâ orèng sè ta' arebbhu', Pa'. Lah nèka, heran wali Allah sè sèttong, akhèrra èentarè è dâlem mèmpè kanto, pas ètakèn, "Empèyan nèka ma' ta' noro' rebbhu', mon sè laèn rebbhu'ân, ma' empèyan ta' rebbhu'ân?" "Oh, èngghi, mon ghulâ nèka èkèrèmè khusus bân pottra ghulâ. Mon kassa' kan, wal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, rebbhu'ân. Kan èngghi èberri' talam, rebbhu'ân. Sè kanto èberri' pèrèng khusus." Ètanya'aghi, "Ma' bisa? Pasèra pottrana empèyan?" "Fulan bin Fulan." "Bâdâ è kamma?" "Alako bâdâ è pasar." "Alako napa?" "Ajhuwâl dhâghing," kan. Pas jâgâ walina Allah. Penasaran. Jâgâ èentarè ka pasar. Èsarè orèng ajhuwâlân dhâghing kanto. Akhèrra mangghi'i sèttong na'-kana' mokka' Qur'an. Ètanya'aghi, "Pasèra, Cong, asmana panjhennengngan kanto?" "Dân kaulâ Fulan bin Fulan." "Allah, berarti embiyan." "Dhu, aponapa, Pa'?" "Kaulâ mèmpè malem apangghi bân abana." "Abana embiyan sèdhâ?" "Èngghi, jâ." "Abana embiyan asmana Fulan bin Fulan?" "Lerres." "Ajunan Fulan bin Fulan?" "Lerres." "Kaulâ mèmpè sadhâjâ orèng rebbhu'ân dhâ'ârân, abana embiyan bhunten ta' arebbhu'. Ca'èpon èkèrèm khusus bân pottrana." "Oh, èngghi, kaulâ maca Qur'an nèka khususaghi bân arè untuk rèng seppo abdhi dhâlem." Nèka kisah dari walina Allah yang menceritakan tentang bagaimana Qur'an atau doa yang dikhususkan dâ' ka rèng seppo nèka dâpa'. Apa kanto maso' akal? Ta' bisa jadi dalil, Bib. Mèmpè. Bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad yang sinkron bân ka'anto carèta. Kamma populer, serrèng bân para tokoh dibawa, "Idza matal insan," atau è riwayat laèn, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalas." Orèng mon sèdhâ pegghâ' kabbhi pèra' tello', shadaqah jariyah, ilmu yang bermanfaat, waladun shalih yad'u lah, ana'-ana' yang sholeh sè ta' pernah loppa kanto dâ' ka Ghustè Allah, sè ta' loppana ka Allah kanto membawa bellâs sè hebat è dâlem dâdâna, tanpa melupakan rèng seppona, sabbhân arè adu'a untuk rèng seppona kalabân kalimat, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Dhu, Ghustè, sapora'aghi abdhi dhâlem tor jhughân duwâ' rèng seppo abdhi dhâlem. Maka pertanyaan è kanto, dâpa' napa bhunten sè adhâbu Kanjeng Nabi Muhammad? Dâpa' napa bhunten mon ajunan mau berpikir, tidak mungkin Allah kala bellâs dâ' ka makhluk, tidak mungkin. Mon bâdâ bellâssa makhluk ana' dâ' ka rèng seppona, maka pastinya kedua tangan anak dan lantunan doanya akan mengundang ampunan Allah Subhanahu Ta'ala untuk kedua rèng seppona. Sanajjhân rèng seppo nèka la tadâ', Pa', dhâddhi abu, dhâddhi tolang. Ponèka, maka wajib untuk èkaonèngè, lalu jangan dibid'ah-bid'ahkan acara hol tor jhughân molod. Pon jelas nèka, ulama-ulama seppo dân kaulâ bukan ulama abal-abal. Kan èngghi? Lah, nèka, Pa', sè pertama. Sè nomer duwâ', Pa', kaulâ nèka mau berbicara, mau kembali ke awal. Bicara ana', tor jhughân kaulâ mau berbicara tentang tujuan panjhennengngan nèka bâdâ è alam dhunnya. Ana' nèka manossa, Pa'. Kan èngghi? Manossa. Sedangkan manossa pertama kali yang diciptakan pasèra, Pa'? Mon, yakin bi' Nabi Adam. Pon, ta' mèkkèr enten. Polana Can Darwis bânnè Adam, Pa', mothak, jân. Can Darwin. Empèyan parcajâ kamma, Pa'? Adam apa Darwin, Pa'? Mothak apa? Nabi Adam tettep. Iyâ, mon Darwin, Pa', ghulâ palèng calaka. Ma' sakanto, Bib. Iyâ, mon dâri mothak, datang malam, berjalan waktu, lalu dhâddhi manossa, bunto' jân èlang, bunto' jân èlang, pas dhâddhi manossa bersè. Lha, iyâ, empèyan dhâddhi manossa palèng samporna. Ma' sanèka Habib palèng ta' samporna. Ma' sanèka ghi' bâdâ brèwo'en, Pa'. Ghi' bânnya' rè-karèna. Lha kan pas salbut Habib èkoca' mothak. Dhâddhi kaulâ ta' cocok ka Darwin kaulâ, cocok ka Qur'an bhâi. Dhâddhi pertama kali yang diciptakan Allah Nabi Allah Adam, Pa'. Adam kanto diciptakan min turab, dâri tana. Lalu terjadi diskusi antara malaèkat bân Ghustè Allah. Malaèkat ta' setuju bân bâdâna manossa diciptakan untuk bhumè, mengelola alam kanto. Nèka malaèkat ta' cocok ka empèyan, kèng jhâ' pegghel empèyan ka malaèkat. Marèngès ghi mon pegghel, Pa', polana Mungkar Nakir pagghun rabu ka empèyan. Nèka jhâ' kapegghel, dinah, moghâ ta' cocok malaèkat lambâ' di awal penciptaan manusia, saya tidak mau ikut-ikut. Arapa? Mungkar Nakir pagghun dâteng mon empèyan matè. Bahaya, kan nèka. Dinah torot, Pa'. Dhâddhi bârâmma terjadi diskusi, ponapa ma' nyipta'aghi manossa, ya Allah, yang akan merusak bumi? Pastinya nantinya akan terjadi pertumpahan darah. Maka napa dhâbu Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Songghuna engko' rè lebbi tao daripada kakè, wahai malaèkat. Lalu napa? Ketika kanto awal dari penciptaan, pembicaraan malaèkat kanto lempon èkaonèngè bahwa manossa kanto haiwanul mantik, hèwan kèbân sè andi' akal. Mon akalla èlang, dhâddhi kèbân, Pa'. Maka naluri binatang kanto bâdâ è dhâdhâna kabbhi manossa. Naluri binatang nèka bâdâ, Pa'. Mangkana agama pertama datang dengan kalimat, "Wa 'allama Adama asma'a kullaha." Diberitahu Adam tentang bagaimana keilmuan dan nama-nama sebagai syarat keilmuan untuk menjadi jembatan melewati kehidupan è dhunnya sampai harus kembali ke akhirat. Maka kanto bahasa agama pertama kali yang dititipkan ke Adam untuk mengarahkan nafsu sè bâdâ è dhâdhâna Adam kanto. Karena manossa nèka bisa è attas malaèkat derajat, bisa bâdâ sajhâjhâr bân kèbân, bisa bâdâ è bâbâna kèbân, Pa'. Bahasana jelas, "Kal an'am bal hum adhall," lebbi daripada kèbân. Sajhâjhâr bân kèbân, bisa lebbi daripada kèbân. Mangkana kanto harus onèng agama kanto untuk ngatur nèka sè nafsu macan sè bâdâ è dâlem dhâdhâna panjhennengngan. Maka ta' bisa cuman agama dan aturan, kadhâng ghi' èlanggar bân manossa. Maka Adam kanto èsetting tidak mendapatkan ketenangan bâdâ è sowarghâ. Diciptakanlah emba binè' embiyan bi' ghulâ, nyamana Siti Hawa. Nèka harus onèng, embiyan. Ghulâ nèka acarèta nèka, Pa', aghâbây jhâlân ètol. Mon Kè Muhammad Anwar ghellâ' kan menanam biji yang tumbuh menjadi kebun-kebun dengan macam buah bân kembang dan macam warnanya sehingga terlihat indah bân embiyan, tapi kurang indah mon tadâ' jhâlân, jhâlânna. Habib tugas apa? Ajhâlân, aghâbây jhâlân tol ghulâ, Pa', mangkèn, Pa'. Ènè ghi, aghâbây jhâlân ghulâ mangkèn nèka. Lalu kanto naluri sè bâdâ è dâlem diciptakan Siti Hawa. Untuk napa? Menenangkan. Nèka kodhu onèng, embiyan. Mangkana kalimatta tentang rèng binè', "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Bahwa rèng binè' diciptakan kanto untuk menjadi penenang lakè. Kan nèka, Pa'? Rèng binè' diciptakan untuk menjadi penenang bânnè lakè, Pa'. Sè bhendher lakè, lakèna. Mangkèn nèka palèng bânnya' rèng binè' matennang lakè. Lakèna sapa ta' onèng ghulâ. Bânnya' enten. Enten jujur bhâi, jhâ' ko'-tako', Pa'. Untuk kebaikan kita harus jujur. Kira-kira menurut embiyan, palèng bânnya' menenangkan lakè apa menenangkan lakèna? Nah, mon lakè ya berarti salbut, salsal. Kan èngghi, arèya odi' salbut ngastètè, ngastètè, jhâ' sampè', jhâ' sampè'. Karena napa? Kanto berbicara tentang tujuan hidup manossa, lakè' binè' nèka padâteng, Pa'. Bo, Bib, urusanna bân haul. Nèka ajunan pasti akan nyambung bân haul. Karena jenazah tadâ' sè noro'. Sè noro' jenazah sobung, yabqa ma'ahu amaluhu, yang akan ikut kanto amal panjhennengngan sè dhâddhi kanca. Pasèra sè dhâddhi kanca bân panjhennengngan? Lah nèka kodhu onèng. Maka tujuannya jelas, lakè' binè' èpadâteng kanto dengan kalimat napa? Untuk supaya tujuan manossa è bhumè nèka jelas. Apa, Bib, tojjhuwânna? "Wa idh qala rabbuka lil malaikah, inni ja'ilun fil ardi khalifah." Adhâbu Allah ka para malaèkat, "Engko' rè nyèpta'aghi Adam, manossa, untuk menjadi khalifah di muka bumi, untuk bisa menjadikan bumi kanto makmur. Dengan apa? Manossa kanto harus bisa mengelola nikmat-nikmat Allah kanto supaya menjadi hal yang bermanfaat, saling menguntungkan satu sama lain. Lah, nèka penting, Pak. Maka pasti dipasangkan, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Sadhâjâna diciptakan kanto berpasang-pasangan, Pak. Kan nèka, bâdâ malem, bâdâ sèyang, Pak. Mangkana mon tadâ' aghâmana è dhâdhâna, Pak, kal an'am, nga' kèbân, ri'-bâri'na bâdâ sè viral. Apa, Bib? Rèng lakè' akabin bân embi'. È Gresik bâdâ, Pak. Mèreng empèyan è video. Kan bâdâ, ma' bisa cèpon ghulâ. Coba empèyan sarè, è kamma bâdâ ajâm dâ' ka bibik, Pak? Bâdâ. È dimma bâdâ kerbuy dâ' ka sapè? Sabâli' ka sapè dâ' ka kerbuy kamma, Pak. Tadâ', mon ajâm ya sennengnga ka ajâm, embi' senneng ka embi', bibik ya sennengnga ka padâ bibikka, sapè ka padâ sapèna, Pak. Jhârân ta' mungkin ka kerbuy, jhârân ya padâ jhârânna. Lah nèka jelas sudah, mon bâdâ pas manossa akabin bân embi' nga' sè è Gresik kanto. Kal an'am, bisa sajhâjhâr bân kèbân, bal hum adhal, lebbi daripada kèbân. Jhâ' pon jelas dipasang-pasangkan dengan jenis yang sama. Lah nèka ghunana aghâma. Kenapa naluri manossa nèka seperti binatang dan harus èekkat bân aghâma sopajâ bisa ngerrem empèyan bân kanto? Maka pentingnya agama kanto ditanamkan è dâlem berumah tangga kanto. Mon sobung aghâma, salbut, Pak. Ta' mungkin bhumè nèka èpèkol kadhibi' bân empèyan. Bhumè nèka rajâ, Pak. Pastinya melibatkan Siti Hawa supaya lahir Habil bân Kabil, terus beranak pinak sampè' akhèrra ana' poto Nabi Adam dâpa' ka sokobâna lao', Pak. Empèyan nèka kabbhi nèka. Kan nèka, ta' mungkin dipikul sendiri. Karena nèka hal yang paling berat dan tugas yang paling berat, berbicara tentang bagaimana alam dan ekosistem. Sampèyan harus paham nèka. Apa, Bib, ekosistem, Bib? Lah, pokok la ekosistem ghâllu, Pak. La dhing-ngèdhingngaghi ghâllu, la. Kan èngghi, sè penting la nèka ghâllu. Lah, ajunan harus onèng sè awalla bhumè nèka matè kerrèng, tadâ' kehidupan, maka èparabu sè nyamana manossa nèka dengan kalimat napa? "Wa ja'alna minal ma' kullu syai'in hayy." Kami, kalimat jamak kanto, kami turunkan air. Kami turunkan kanto, bhumè yang mati kerrèng kanto kalabân aèng, kami malaèkat bân manossa. Untuk mengelola alam kanto penting untuk melanjutkan kehidupan dengan nikmat yang harus dikelola, pastinya harus ada agama, Pak. Mon ajunan mengelola bâdâ agama, bâdâ Allah, pastinya mengelolanya tak pernah melupakan Allah. Mengelola nikmat kanto pasti akan menjadi ibadah. Tak mungkin tak memberikan hal yang bermanfaat untuk orèng nèka, tak mungkin. Tapè mon tadâ' aghâmana, empèyan mau mengelola nikmat Allah akan menjadi maksiat dan akan merugikan banyak orang. Lah nèka, Pak, palèng bânnya' mangkèn. Èngghi, sè palèng bânnya' nèka pènter, nyarè rèng pènter bân nyarè rèng bhendher, malarat kamma, Pak? Bhendher nèka malarat, mon pènter bânnya', Pak. Visi dan misi saya, nanti kalau saya anu, ajhânjhi malolo. Ajhânjhi tellor. Tellor tadâ'. Ta' angowan sè makalowar tellor empèyan bilâ. Kan èngghi, coba pèkkèr bân empèyan. Pas jâwâb empèyan. Empèyan mèlè sè makalowar tellor, apa sè ajhânjhi tellor? Ya, berarti mèlè burina ajâm, ya. Kan èngghi, kan makalowar tellor mon burina ajâm. Mon pèra' manossa nèka ajhânjhi tellor, tellor tadâ'. Angowan mèlè burina ajâm ghulâ, Bib. Èngghi, Pak, pasti makalowar tellor mon kassa'. Lah nèka. Maka agama kanto untuk melahirkan prajurit-prajurit yang hebat. Dan nèka kodhu onèng empèyan. Ternyata napa nèka nikmat Allah sadhâjâ alam. Ètombu dâri aèng kanto ka'-bungka'an. Yang dibantu oleh mataharinya mana fotosintesis. Onèng, Pak? Apa nèka, Bib? Pokokna nèka ghâllu, Pak. Fotosintesis. Akhirnya napa? Tombu ka'-bungka'an, daunna biru. Ka'-bungka'an nèka, Pak, mengeluarkan CO2. Apa, Bib, CO2? Oksigen. Onèng oksigen, ya. Orèng mon sesak napas biasana kan ngobângè ka puskesmas bâdâ tabungnga bâdâ potè, Pak. Pas èberri' sanèka nyamana oksigen, kekurangan napas, èberri' rowa biyasana. Lah, kabungka'an nèka, Pak, mengeluarkan oksigen. Lalu kabungka'an jhughân parlo ka empèyan, sè kalowar dhâri empèyan kanto dhâri lèsan, dari sesuatu yang sudah dihirup, lalu kalowar nyamana karbon dioksida, kanto juga dibutuhkan bân kabungka'an, take and give, antara manossa bân makhluk Allah sè nyamana kabungka'an, saling memberi. Maka kanto mon ajunan bisa tao dengan ekosistem alam dan paham jhâ' kanto sadhâjâ èparabu bân Allah untuk manossa, seharusnya disyukuri kalabân mengelola nikmat kanto kalabân bhâghus. Mangkèn èbâng-tebbâng, kadhâng ta' parlo èbâng-tebbâng. Robatal, nong ranca', sokobânna kan iki. Yang seharusnya pohon membantu penyerapan air ketika air hujan datang, akhirnya napa? Penyerapannya kurang. Ghâ-ghârâ ka kamma ka kottha Sampang. Dhâddhi napa? Waterpark. Mending waterpark, ya. Orèng ngoy-langngoyan bâdâ è tengnga kottha, Pak. Apolong bân lili, apolong bân bâddhâna mè, lah. Karena nèser, Pak Bupati, akhirnya ghâbâyaghi waterpark sè saongghuna mangkèn, la bâdâ ngarcis, kèng. Kan èngghi, ta' gratis, kan èngghi mangkèn. Lah nèka marè onèng sampèyan. Akhirnya napa? Perusakan kanto adhâb dhâri Allah sobung, Pak. Allah nèka bellas ka makhluk. Sè arosagân nèka manossana. Maka kodhu onèng, 1 hektar tana kanto mon ètanemmè kabungka'an sampè' 1.500, empèyan berarti lampon nyombhâng oksigen 0,6 ton. Malaysia, Indonesia, Thailand, Taiwan menyumbangkan untuk dunia oksigen kanto bânnya', Pak. Jhâ' ètebbhângnga kabbhi nèka, sessa' napas kabbhi ngara rèng-orèng kanto, Pak. Sanèka, maka kelola, jangan rusak ekosistem alam yang sudah berjalan, dari tombu èkakan bâlâng, bâlâng èkakan kata', kata' èkakan olar, olar èkakan ellang, ellang matè dhâddhi pupuk organik, Pak. Sanèka. Membantu penyuburan bumi. Lah, maka kanto bârâmma bib mengelola kanto? Kan repot, èngghi ta' bisa kedua, maka terbentuk nyamana pemerintahan. Kan èngghi? Ada sistem pemerintahan, bâdâ menteri, bâdâ DPR, bâdâ nèka, bâdâ sè ngurusi perhutanan, pertanian, perkebunan, peternakan. Untuk napa? Untuk bisa mengelola kanto sopajâ bisa menghasilkan hal yang bermanfaat. Tapi sayang, sayang, seribu sayang, mon mekanisme dan sistemnya sudah baik, yang ta' baik pèra' sèttong, Pak, moral lah. Moral masyarakatnya, moral pejabat di parlemen, pemerintahan, kanto sè korang. Maka pentingnya para tokoh, para alim kanto menggandeng mereka, memberitahu mereka, atau ajunan dhâddhi rèng seppo kodhu ngastètè, Pak. Ana' nèka bânnè empèyan sè nyèpta'aghi, Pak. Nèka Allah sè nyèpta'aghi, kanto hasèlla neng-senneng. Adâ' orèng kanto arembhâk aghâbây ana', adâ'. Ayo, Dek, kita bikin anak. Kita bikin prajurit Nabi Muhammad. Yuk, ngala' wudu. Salat sunnat dua rakaat. Kita bikin dengan membaca surat Yasin atau surat Al-Baqarah, At-Taubah, supaya menjadi seperti Sayyidina Umar. Apa bâdâ rèng kanto? Apolonga bân binèna rembhâk adâ', Pak. Nah, sobung. Jhâ' Habib ta' arembhâk, empèyan polè sè mèrèng songko'en. Ta' mungkin sakalè empèyan. Kan èngghi, bârâmma nèka, Bib? Pon jelas dhâbu kaulâ, jhâ' empèyan kadhâng terro binè' bu-ghulebbhu kalowar lakè' nèka, Pak. Terro lakè' bu-ghulebbhu kalowar binè'. Ini sudah menandakan pencipta nèka makhluk bânnè empèyan, Pa' Embu' bânnè. Tapi yang menciptakan makhluk kanto Ghustè Allah. Ajunan menjadi sabab musabab supaya makhluk kanto tercipta. Untuk napa diciptakan? Untuk melanjutkan tujuan sè ampon jelas Allah kadhâbu, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Maka ajunan harus mencetak kanto regenerasi yang akan datang kanto harus betul-betul mumpuni dan benar berkualitas, Pak. Maka ana' nèka ètantowaghi dhâri duwâ' kennengngan. Ngastètè. Sè partama, kalowar dhâri compo'en rèng seppona. Yang melahirkan dan yang pernah mencarikan nafkah, sè madherres aèr ASI kanto, empèyan sè pencari nafkah, rèng seppo lakè' empèyan. Sè nomer duwâ', ana' yang kalowar dhâri ghuru ruhaniyah, dhâri pondhuk pesantren. Lah, kanto. Duwâ' kanto yang akan menentukan moral pottra panjhennengngan ketika duduk berada di parlemen pemerintahan atau menjadi seorang pedagang. Apakah mereka menjadi seorang yang dermawan dan beriman, yang mudah mengulurkan tangan dan membantu mereka yang tidak mampu? Apa bârâmma nèka sè nantowaghi empèyan? Maka mon la kalowar sè partama dhâri compo'en empèyan, dhâddhi rèng lakè', dhâddhi rèng binè', Ngastètè, Pa'. Empèyan nèka parabu lakè' binè' untuk melanjutkan kanto dâri ana' ka ana' ka ana' ka ana' terros kanto, lalu ètantowaghi mau diarahkan ke mana. Maka ghuli rèng seppo nèka ngastètè, karena yang dilihat ana' kanto lebbi direkam bân ana', Pa'. Ngastètè. Mon anto empèyan salbut odi'na empèyan, ngastètè efekka ka pottrana empèyan jhughân. Ghulâ la li-bâliyân warisan terbaik. Sè partama èlmo, sè nomer duwâ' ghulina rèng seppona kodhu bhâghus. Jhâ' but-salbut, jangan memberikan contoh yang tidak baik, kèna poto. Mon matè lagghi' dalam keadaan salbut, ta' pernah bhâghus, sompama Bu' Misniyah, salbut odi'na salbut. Sèdhâ, ana' nèka sè marèngès. Amaèn dâ' tatangghâ, dâ' sabellâ, entar ka compo'na orèng, pas ètanya'aghi, "Ana'na sapa, Cong?" "Ana'na Bu' Misniyah." Mon bâi', "Ya Allah." Mon bâi', mon bâi', "Ya, ya, ana'na Misniyah." Mon bâi', Misniyana. Mon salbut Misniyana, la salbut tèngkana, la ta' sesuai bân syariat Allah, jhâ' cem-macem. Pas ètanya'aghi orèng, "Ana'na sapa, Cong?" "Ana'na Misniyah." Ori Misniyah rè. Sè salbut lambâ', sè tobi' ana', sènga' lèbât dinna' polè, kor, kèthèk bi' kor, gitu. La ta' bârâs Misniyah rè berarti salama odi'. Kan èngghi, ngastètè, Pa'. Karena napa? Nantowaghi rèng seppo lakè', rèng seppo binè' ngèrèng, saling bergandeng. Harus bisa fashion, onèng ghi fashion. Orèng biyasana mon ngangghuy kalambhi, ghi, untuk menawarkan bajunya ke para penonton kan toh, a-fashion, Pa', ajhâdhân. Lha, sanèka, kisa fashion, ya, ya, ya. Action, acting. Dhâddhi, sanajjhân empèyan è dhâlem atè nèka la cermet la, ka lakè, atau sè lakè ka binè, la jennu bhusen, no. Duh, lesso la. Kan ngghi? Tapè, empèyan tetep bisa fashion, tetep aghellâ' empèyan jârèya. Tetep harmonis. Kan mangkèn bhunten, Pa'. Malè onèng, nèka rumah tangga palèng salbut mangkèn. Wah, palèng bânnya' kapelèsèt ka jhurângan naraka nèka urusan rumah tangga, la, Ka'. Lèngghi èngghi mon partama, Pa', bur-lebur. La pon jelas, Allah palèng onèng nèka la pon jelas. "Wa ja'ala bainakum mawaddah." Cinta nèka èpadâteng untuk daya magnet. Ma' rèng lakè' bân rèng binè' bisa atemmo. Malè bâdâ lebur. Mon la lebur, Pa', ya, mon la lebur nèka, la lebur nèka. Oh, ahayal, Pa'. Ahayal mon partama, "Aku di atas pelaminan. Nanti aku akan jadi satu rumah. Aku akan menjadi satu kamar. Jadi satu tidur. Nanti jadi satu dapur." Èghellu' bân bapa' dâri budi, bâdâ è dâpor. Pas ètolè pèpè. "Ya Allah, ma' cè' mèrana, Lè', nga' samangka." Pas èolatè nolè alè', "Ya Allah, bibir mèra nga' buah naga, ya." Lebur, Lè'. Pertama nèka, Pa'. Pertama. Mon bellum, bo, pon telponan empèyan. Nyaman, konter, rammè, soghi, konter, tadâ', oh, bângè empèyan. Kan èngghi. Woh, mon la nelpon brebet sowarana, brebet sowarana. Ta' patè jelas. Ongghâ ka attas tower empèyan. Bârâmma carana sè jelas? Sè jelas. Nèka pertama, Pa'. Kaulâ pèra' parèng onèng empèyan nèka. Mon la empèyan dhâddhi, ghi' nyaman. Pertama, ghi' nyaman. Mon la ètanya'aghi, "Pa', bisa pasangkan LPG?" Oh, sowarana bapa', "Apa, Dik, yang endak buat engkau? Separuh nafasku untuk engkau, Dik. Untuk engkau." Nèka pertama, Pa'. Ollè 3 taon, "Ka', pasangaghi LPG." Ma' pèra' LPG ta' bisa, bârâmma laghi mon dhi' ana'. Oh, sè awwalla lagu dangdut, aobâ rock and roll, Mas. Ta' kennal, la salbut, la 3 taon. Kan èngghi, sè binè' sanèka kèya, padâ. Ka' ghi' tadâ', ghi' ta' jâgâ dâri tèdung dhâddhi satpam nga' security bâdâ è adâ'ân. Ghân mella' marèpet buru ka dâpor, sè aghâbâyâ kopi, Pa', mon lambâ'. Coba tanya'aghi, kaulâ tanya ka empèyan mangkèn. Empèyan mon jâgâ mangkèn, bâdâ kopina? Sobung, pona, budhâ wè budhâ. Oh, jhâ' ko'-tako'na. Hah? Empon jujur bhâi nèka, Pa'. Lha nèka perubahan-perubahan, la, mon lèbât la 3 taon, 4 taon nèka. Adhu, bapa' alako entar ka tegghâl ngarè', sorè palèman dâri lako. Rinè la pon bâdâ è adâ'na compo', koncon songko'en, Pa', la ètemmo, buru ka dâpor sè aghâbâyâ kopi. Mangkèn, Wa', empèyan molaè lako bâdâ kopina? Sobung. Mangkana berrâ', Pa'. Makana mon urusan nganèka nèka pas bârâmma sè makalowar ana' yang berkualitas dan cerdas secara intelektual dan spiritual nèka bârâmma? Kodhu kalowar dâri ka'anto. Maka ajunan nentowaghi ngèrèng. Ponapa sè ampon èator bân Allah jangan dilanggar, dilaksanakan dengan baik. Ka'anto, mon terro larangnga odi'na empèyan, Pa', mon terro larangnga terakhir nèka. Enga' napa? Enga' pemain sepak bola Messi bân Ronaldo? Larang, Pa', larang. Anapa? Ahli è dâlem permainan, tor jhughân tao posisi, ebbal dâteng dâri dimma onèng. Sakalè tendang, gol. Mon empèyan nèka terrowa larang ajunan dhâddhi hambana Allah, posisikan panjhennengngan nèka bâdâ è kamma. Oh, posisi è kamma bâdâ rahmatta Allah, bâdâ ridhona Allah, bâdâ cintana Allah. Posisikan kennengnganna panjhennengngan bâdâ è kanto. Dhâddhi mon ollè operan rahmat, ridho, cinta, nyaman empèyan. Buru bisa larang nga' Ronaldo kanto. Sokona larang, Pa', bân Messi kanto. Bânnè modâ. Tèdung èbâjâr Ronaldo kanto. Oh, 50.000. Tèdung èbâjâr. Apa polè amaèn bal? Kan èngghi. Lah, harus pintar memainkan sesuatu è dâlem kehidupan kanto, karena alam nèka sadhâjâna tanggung jawab dân kaulâ bân empèyan. Lah, pottra nèka, Pa', dhâddhi labâng sè nyemporna'aghi panjhennengngan odi' sè korang semporna è dâlem menjalankan ibadah. Maka pottra empèyan nèka mon la pon bâdâ Allah è dâdâna pas ngangka' tanangnga, pasti kekorangan dâri perjalanan hidup dan ibadah panjhennengngan bisa èsemporna'aghi bân pottra-pottra panjhennengngan. Maka tantowaghi, Pa', jangan terhibur bân dhunnya. Èlang, Pa', dhunnya, Pa'. Bânnè nèka pèra' padâ bân nasè', empèyan mon lapar ngakan, marè kennyang ta' endâ' polè, pon. Nga' nèka rèng odi', kan èngghi. Orèng binè' raddhin, rèng lakè' ghântheng, nèka padâ bhâi, Pa'. Urusanna pèra' ngara la, mon la po-seppo nga' empèyan taon 84 nga' nèka, la apolong ngara la, 5 mennit, Pa'. Lèsser empèyan, kan èngghi. 5 mennit ngara. Èpènta polè la ta' kellar, la to'ot coplak ka kabbhi la. La 84, èngghi mon mobil taon 2023. Ghi' sekken ka kabbhi. Mon la ta' sekken, la, ya, la bânnya' sè lemmes la. Ah, gini mènta ghântè. Busi salbut ka kabbhi. La ta' bisa, Pa'. Empèyan kan sajân towa. 84 nga' empèyan nèka. Sudah burung kakak tua tinggal di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Ta' bisa. La karè napa? "Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah." Karè nèserra. Emba lakè' nèko emba binè' nèserra. Tèmpak la ta' jâgâ, pèra' ghuli. Sè emba binè' nèmpak sè lakè', madâ la ta' ghuli. Anga-anga tèdung, aghubâ petta Kalimantan. Adâ' la ta' mampo. Mangkana kanto, masa tua nèka akan datang, modal empèyan pèra' omor, dâ' polè. Kaulâ nèka, Pa', pon siap. Jasad kaulâ nèka, dân kaulâ sombhângaghi ka tana. Untuk napa, Bib? Membantu penyuburan bumi dan melanjutkan usia bumi untuk generasi ke generasi sampai hari kiamat datang. Kaulâ la siap. Empèyan la siap ka kabbhi nèka, Pa'. Kaulâ mon songkan, Pa', ngènom Hemaviton sehat polè, Pa'. Mon empèyan atakèna bhumè nèka, Bib, mon sakè' terro sehat bârâmma, Bib? On ngontal empèyan, Pa'. Mon ta' ngontal empèyan bârâmma? Anènggi. Kèra-kèra empèyan la siap empèyan nèka. Ngèrèng, Pa'. Siap, Pa'. Serius, ma' kora tong duwâ' ta' kompak, ya. Siap kèra-kèra, Pa'? Mon siap, adu'a kaulâ, Pa'. Insyaallah laghi' malem malaèkat maot acabis ka empèyan. Ngèrèng. Bismillah. Sobung, Pa'. Oh, iyâ, padâ berarti, Pa', bi' kaulâ. Moko Habib sè attas padâ mèkkèr gini, Pa'. Nah, nèka, intina ngèrèng, siapkan perjalanan kanto. Karena napa? Pa', mon matèya ta' ngantos sè lempo. Nèka ta' mungkin matè, Bib, ngantos koros. Cèn sèra. Tadâ' rèng matè nèka ngantos koros, Pa'. Bânnya' rèng lempo matè nèka bânnya'. Kan èngghi. Anu, Bib, mon rèng soghi ta' matè, cèn sèra. Kodhu mèskèn sanèka, mon matè. Enten, Pa', pettep ta' mèlè. Oh, mon matè nèka kodhu towa. Cèn sèra. Sè ngodâ bânnya', Pa'. Oh, latè kobhurân, lo tanya'aghi. Bânnya' sè dâ' ngodâ. Sanèka, dhâddhi tidak melihat gemuk, kaya, wah, miskin, tidak dilihat, kata mon dâteng, pakun dâteng, oh, polè sè koros. Jhân malaèkat maot, jhân malaèkat maot. La, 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 ta' osa cabut. Apa? Lagi lè matè dhibi', ro. La karè dhing-candhing ètto' bân kopèngnga. La koros la. Kan èngghi. Dhâddhi intina bârâmma, ngèrèng empèyan ta' ghâdhuwân ponapa, maka bahagiakan. Acara mangkèn nèka sè palèng bhunga bânnè sohibul hajah, bânnè, Pa'. Sè palèng bhunga nèka makhluk Allah sèttong yang pernah patah giginya, pernah berdarah pipinya, yang tak pernah mengenal lelah, tutup usia, kalimat akhir, "Ummati." Pasèra? Nabi dân kaulâ bân panjhennengngan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngèrèng pabhunga Nabi Muhammad, paghi' ketika ajunan palèman sebagai ummat, ta' maberrâ' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem parjuwanganna. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan èkasokanè. Kanèka, dipanjhâri rahmat dan kaberkahan bân Ghustè Allah, maka ngèrèng totop kanto kalimat dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sè bellum dâpa' Mekkah Madinah, dâpa' Mekkah Madinah. Malar moghâ sè songkan èparèngè sehat. Malar moghâ yang belum tenang hatinya diberi ketenangan bân Ghustè Allah. Malar moghâ sè belum punya istri cepat diberikan istri. Belum punya keturunan cepat èparèngè keturunan. Nah, ngèrèng aka' bân kalimat kanto. Oh, sakalèyan do'a nèka, pon. Sakalèyan. Ngèrèng pahusu', angka' hajhâddhâ panjhennengngan kalabân kalimat kanto, insyaallah diijabah bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal. Ngèrèng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng, la ilaha. Abdhi dhâlem ommat hamba ajunan, ya Allah. Sè ghâdhuwân atè yang begitu pekat hitam berkarat karena maksiat. Iftah qulubana, bukka' atè abdhi dhâlem, parabuwâghi cahaya ajunan. Hidup di dunia pastilah mati, di dalam kubur tinggal sendiri, tinggallah anak, tinggal famili, amal yang soleh menjadi ganti. La ilaha. La ilaha illallah. Abdhi dhâlem sè ta' ghâdhuwân ponapa ajunan parabu ka alam kanto, kecuali ajunan modalè omor, parèngè kamanfaatan untuk abdhi dhâlem sè hadir è sèyang mangkèn. Ha illa Muhammadur Rasulullah. Wahai saudara, laki dan istri, turut perintah Rabbul Izzati. Marilah taubat sebelum mati, karena kuburmu sudah menanti. La ilaha. La ilaha illallah. Parabuwâghi palita cahaya ajunan, ya Allah. Tonton abdhi dhâlem dâ' ka ridho ajunan. Muhammadur. Wahai saudara laki dan istri, turut perintah Rabbul Izzati, marilah taubat sebelum mati, karena kuburmu sudah menanti. La ilaha. Abdhi dhâlem sè èparabu kalabân air yang hina, awaluhu nutfah, wa akhiruhu jifah, berakhir menjadi songko' dhâghing sè bhâkal bâcco'. Muhammadur Rasulullah, kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu ditinggal seorang. La ilaha. Abdhi dhâlem yang tak akan pernah memiliki kemampuan untuk menggerakkan bhâdhân anugerah nikmat sè ajunan parèng. Abdhi dhâlem yang akan menjadi jenazah, yang akan masuk ke liang lahat dengan gelap tanpa cahaya. Muhammadur Rasulullah, kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu ditinggal seorang. La ilaha. Abdhi dhâlem hamba ajunan rabu ngarep dâ' ka ajunan. Abdhi dhâlem yang akan menjadi jenazah, pèra' èemot bân masyarakat sarè pèttong arè. Manabi pon onèng, hanyalah satu arebbhân abdhi dhâlem pèra' ka ajunan è sèyang mangkèn. Muhammadur Rasulullah, kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu ditinggal seorang. La ilah. Rabbana ighfir lana dzunubana. Dhu Ghustè, sapora'aghi abdhi dhâlem, sapora'aghi rèng seppo abdhi dhâlem, kalowarga, tatangghâ, masyarakat. Muhammadur Rasulullah, astaghfirullah kami ucapkan, mohon ampunan Allah berikan, segala kesalahan Allah maafkan, keridhaan-Mu Allah kami harapkan. La ilah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân ghulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiran aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.